ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبئهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد معاشر المسلمين جمع أصل جمع رحمكم الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ma'asyal muslimin rahimakumullah. Ayat yang mulia yang baru kita bacakan di atas. Senantiasa kita dengar di setiap Jumat. Bahkan dalam banyak kesempatan. Yang mengandung perintah untuk bertakwa kepada Allah. Dan untuk senantiasa meningkatkan ketakwaan sehingga kita mampu mengakhiri kehidupan dunia ini dalam keadaan Islam. Ya ayyuhallazina amanu taqullah haqqa wa la illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman. Ittaqullah haqqa tuqatih, bertakwalah kepada Allah. Haqqa tuqatih. Ketakwaan yang sesungguhnya wala tamutunna illa wa antum dan janganlah kalian meninggal dunia kecuali dalam keadaan Islam berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala ma'asyar muslimin rahimakumullah tahukah kita hakikat takwa takwa adalah Fi'lu ma amara Allah ala nuri min Allah tarju thawab Allah. Wa tarku Allah, ala nuri min Allah takhafu iqab Allah. Ketakwaan yang sesungguhnya haqqa tuqati melaksanakan perintah Allah berdasarkan ilmu. Dan hanya mengharapkan rida Allah. Pahala di sisi Allah. Meninggalkan maksiat seluruh yang diharamkan dan dilarang dan dicegah oleh agama Islam ini berdasarkan ilmu dan hanya karena takut kepada azab atau murka Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyar muslimin rahimakumullah. Oleh karenanya hidayah iman, hidayah al-Islam wa hidayah as-sunnah yang telah kita raih semata-mata taufik dan karunia dari Allah Subhanahu wa taala yang wajib untuk senantiasa kita ingat yang wajib senantiasa untuk kita syukuri dan di waktu yang sama kewajiban kita adalah untuk mempertahankan untuk memastikan bahawa nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sunnah tersebut selalu bersemi dalam hati dan jiwa kita. Kena itu dituntut oleh Allah. Walla tamutunna illa wa antum muslimun. Janganlah kalian meninggal dunia kecuali dalam keadaan Islam. Berserah diri kepada Allah, berlandaskan tauhid, ketulusan tauhid kepada Allah, melaksanakan perintahnya, pasrah dan berserah diri kepada Allah, tunduk dan patuh kepada perintahnya. Itulah hakikat Islam, itulah hakikat keistiqomahan. Oleh kerana itu, para ulama menjelaskan bahawa ayat yang memerintahkan kita untuk senantiasa bertakwa kepada Allah bahkan meningkatkan ketakwaan sehingga ketakwaan yang sejati yang sempurna kemudian kita diperintahkan untuk wafat di atas Islam di atas sunnah di atas keimanan ayat tersebut pada dasarnya perintah bagi setiap muslim untuk memastikan bahwa nilai-nilai Islam itu bersemi dalam jiwanya sehingga dia istiqomah sampai ajal menjemputnya. Ma'asyil muslimi rahimakumullah. Oleh karena itu, beramal dalam rangka membuktikan ketakwaan kepada Allah. adalah karunia dari Allah. Dan semua kita biiznillah dengan izin Allah bisa beramal. Akan tetapi memastikan sehingga kita betul-betul semakin yakin bahawa kita itu bisa istiqamah di atas amal, di atas iman, di atas Islam, di atas sunnah. Ini hal yang tidak bisa kita pastikan. Kenapa demikian? Karena sesungguhnya hati kita. Hati kita. Yang itulah tempat hidayah dan keimanan dan sunnah itu. Bukan di tangan kita. Tapi di antara genggaman jari jemari tangan Allah subhanahu wa ta'ala. Yang diputar balikkan oleh Allah. Sesuai dengan apa yang diinginkan oleh Allah. Berdasarkan keadilan dan karunianya. Jika hidayah yang senantiasa bersemi dalam hati kita itu semata-mata karunia dari Allah. Tapi wal iazubillah seandainya jiwa itu melenceng dan hati itu menyimpang itu semata-mata keadilan dari Allah. Tentunya ada sebab yang dilakukan oleh seorang hamba yang menyebabkan dia istiqamah dan juga sebab-sebab yang dikerjakan oleh seorang hamba yang menyebabkan hatinya melenceng jajal istiqamah tersebut masyarakat muslimin rahimakumullah maka mempertahankan iman Islam taqwa. sehingga tatkala ajal datang menjemput kita dalam keadaan istiqamah di atas agama Allah lebih berat daripada mengamalkan keislaman tersebut karena sesungguhnya itulah yang menjadi standar Itulah yang menjadi mizan timbangan kemuliaan di sisi Allah. Bagaimana akhir dari perjalanan hidup ini. Bukan awal dari perjalanan menelusuri jalan-jalan hidayah. Melaksanakan ketaatan dan ubudiah kepada Allah. Tapi bagaimana kita mengakhirinya? Apakah dalam keadaan istiqamah? Atau wal-iyazubillah melenceng dia jalan istiqamah tersebut. Maka Allah perintahkan kita wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yang terpenting dalam hidup ini bukanlah kita bisa meraih atau mencicipi buah manis dari berbagai kegiatan, dari berbagai amal soleh dan ketaatan yang kita kerjakan dalam memperjuangkan agama Allah dalam rangka melaksanakan perintah Allah meninggalkan larangannya. Tapi yang menjadi tujuan utama kita bagaimana kita bisa mengakhiri seluruh rangkaian kegiatan ubudiyah kita kepada Allah dengan istiqamah. Sehingga Nabi SAW menjelaskan dalam sebuah hadis, Innamal a'malu bil khawatim. Sesungguhnya amalan tersebut bil khawatim sesuai dengan penutupnya. Masyaallah Ma muslimin rahimakumullah. Innar rajul la ya'malu bi amali ahli jannah. Hatta ma yakuna baynahu wa baynaha illa dhira' wa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha Boleh jadi seseorang dari awal perjalanan hidupnya beramal melakukan ketaatan ketaatan penghuni surga tapi ternyata telah tertulis dalam lauhul mahfuz dia merupakan salah seorang dari penghuni neraka waliazu billah sehingga akhir dari perjalanan hidupnya diakhiri dan kejelekan dengan amalan perbuatan penghuni neraka waliyazubillah wa innar rajul la ya'malu bi amali ahli annar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli aljannah fa yadkhulha dan boleh jadi seseorang dari awal perjalanan hidupnya dalam rangka menjalani dunia ini melakukan perbuatan-perbuatan amal ahli annar penghuni neraka kejahatan, kejelekan. Tapi telah tertulis di lawa mahfud. Dia merupakan salah seorang penghuni surga. Sehingga di akhir kehidupannya, dia melakukan amalan-amalan penghuni surga. Sehingga dia masuk surga disebabkan amalan tersebut dengan rahmat Allah Subhanahu SWT. Apa yang menjadi sebab kedua kondisi tersebut? Dalam sebagian hadis disebutkan, ternyata dia beramal. Ya malu fima yadharu indan nas yang beramal, amal soleh, tapi ternyata amalan tersebut dalam tampilan zohirnya, kesing zohirnya dalam pandangan manusia fima yadharulin nas, tapi ternyata di dalam hatinya terdapat ria kesyirikan. Ria merupakan syirkul khafi, syirik yang tersumbi, tersembunyi yang tidak bisa dilihat dan sulit untuk dideteksi sulit untuk terdeteksi sampai-sampai disebutkan -sampai dalam sebagian hadis inna akhwa fa ma akhafu alaikum asyirkul As khafi sesungguhnya suatu yang paling aku khawatirkan kepada kalian umatku kata Nabi SAW syirik yang tersembunyi waqala riya dalam sebagian riwayat disebutkan begitu kecilnya begitu tersembunyinya syirik tersebut diumpamakan seperti seekor semut yang hitam berjalan di atas batu yang hitam di malam gelap gulita. Semutnya hitam, batunya hitam, kemudian di malam gelap gulita. Siapa yang bisa melihat? Tidak ada yang bisa mengetahui kecuali Rabbul Alamin. Masya muslimi rahimakumullah. Maka kiat yang pertama untuk menjaga keistiqomahan kita di atas ketaatan ini adalah keikhlasan berobudia kepada Allah memperhatikan, memastikan bahawa dalam niat kita dalam berubudia kepada Allah Subhanahu Wa Taala kecuali hanya Lillahi Rabbil Alamin kita buktikan, kita resasikan apa yang selalu kita ikralkan Inna Salati wa Nusuki wa mahyaya wa Mamati Lillahi Rabbil Alamin Salatku, pengorbananku, hidupku dan matiku hanya Lillah. Itulah keikhlasan tadi. Ini yang pertama yang harus kita lakukan. Yang kedua, Ma'asul Muslimin rahimakumullah, kita pastikan ibadah yang telah kita kerjakan dalam rangka perbudian kepada Allah penuh dengan keikhlasan, dipastikan bahwa amalan tersebut berdasarkan tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berdasarkan tuntunan Nabi sallallahu alaihi wasallam Bukan berdasarkan pikiran kita. Bukan berdasarkan tradisi kita. Bukan berdasarkan kebiasaan warisan para leluhur kita. La. Tapi berdasarkan tradisi Rasulullah. Kalau tepat. Kalau juga ya istilahnya benar tradisi. Tapi tradisi Rasulullah SAW. Berdasarkan sunnah Rasulullah SAW. Warisan. Rasulullah SAW. Itulah sunnah beliau dalam berakidah, dalam beramal, dalam berakhlak, dalam seluruh aspek agama ini kita pastikan yang demikian itu hanya bisa diketahui dengan belajar. Dengan belajar. Alaikum bis sunnati. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bis sunnati." Ikutilah sunnahku. Pegang dengan kuat, pegang dengan seluruh kemampuan kita dalam memegang sunnah tadi. Apalagi di zaman penuh dengan berbagai fitnah yang begitu dahsyat di zaman sekarang ini. Masya muslimi rahimakumullah. Di antara perkara yang harus kita lakukan dalam rangka menjaga keimanan, sunnah dan keimanan dan keislaman kita agar kita diwafatkan oleh Allah di atas keistiqomahan tersebut adalah untuk senantiasa berdoa kepada Allah. Berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Doa yang diajarkan Nabi SAW terutama di waktu sujud kita. Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dini. Ya Allah, that yang membolak hati. Thabbit qalbi ala dini. Teguhkan ya Allah di atas agamamu. Teguhkan ya Allah hati kami di atas agamamu. Doa. Jangan menyepilikan doa. Nabi SAW adalah panutan kita, uswa kita berada di atas hidayah. Kanda tidak mungkin di setiap malam, di waktu solat malam, di antara dua istiftah yang beliau ucapkan memohon hidayah kepada Allah kepada kebenaran tersebut. Allahumma Taala bagi wa miska, wa Mikail, wa Israfil, wa atir al samawati wal ar. Alim al-Ghaib wal-Shahada. Anta tahkumu bina ibadika fi ma kanu fi yaktalibun. Ihdini limaktuli fafihi minal haqqi bi'idnik innaka tahdi man tasha'ilah surati mustaqim. Begitu banyak perbedaan, pertikaian dalam pemahaman, dalam ibadah. Siapa yang akan bisa memberikan hidayah kepada kita, kepada hati kita, agar kita mengetahui bahawa apa yang kita amalkan adalah sesuai dengan sunnah Nabi Muhammad SAW. Kecuali Allah Rabbul Alamin. Berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala Di antara kiat agar kita istiqamah di atas sunnah, di atas Islam, di atas keimanan kita adalah belajar ilmu agama. Karena ilmu jalan kebaikan. Mayuridillahu bikhairan khairan yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah hendaki kebaikan baginya, Allah bimbing dia untuk tafaqquh fid din. Belajar Islamnya, belajar imannya, belajar ihsannya yang merupakan tiga tingkatan agama Islam ini. Di antara kiat untuk istiqamah di atas agama Allah Azza wa Jal. Memperhatikan sahabat teman pergaulan. Siapa yang kita temani? Siapa orang-orang yang kita jadikan sebagai sahabat dalam hidup ini? Apakah orang, orang yang akan mengingatkan kita tatkala kita lupa, membangunkan tatkala kita tidur, mengingatkan tatkala kita lalai? Yang memotivasi kita untuk beramal, untuk bersolat berjamaah atau sebaliknya. Wal iazubillah. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan al mar'u ladini khalili, man yukhalil." Seorang itu berdasarkan agama sahabatnya maka perhatikanlah siapa orang-orang yang kau jadikan sebagai sahabat atau teman dalam hidup ini. Di antara kiat istiqamah, terutama di akhir zaman ini, hilangkan, jauhkan dari diri kita berbagai sifat panatik dan taklid buta. Kecuali hanya panatik kepada kebenaran. Itu yang datang dari Allah dan Rasulnya. Panatik kepada kelompok, panatik kepada partai, panatik kepada organisasi, panatik kepada lembaga apapun. Tinggalkan hal itu semua. Karena itu bukan tujuan hidup kita. Kita diperintahkan untuk penatik pada kebenaran. Dan kita menjadikan sebagai panutan dan uswa dan kudwah yang dijadikan contoh dalam hidup ini. Orang-orang yang telah mendahulu kita dalam kebaikan dan diwafatkan dalam tes iman. Para sahabat Nabi SAW dan ulama-ulama yang telah terbukti keistiqomahan mereka di atas Islam, iman dan sunnah. Adapun orang yang hidup, mereka tidak aman terfitnah. مكّا وسير عبد الله بن مسعود رضي الله عنه من كان منكم مستنا فليستن بمن قد مات فإن الحية لا تؤمن عليه الفتنة أولئك أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم أبر هذه الأمة قلوبا واماقهم علما وأقلهم تكلفا قوم إذا اختارهم الله لصحبة نبيّه ونصرة ديني فاعرفوا لهم فضلهم وتمسكوا بسيرهم kanu alal hudal mustaqim. Barang siapa di antara kita yang mencontoh, ingin beramal, ingin berilmu, contoh orang-orang yang telah diwafatkan oleh Allah. Jangan contoh orang yang hidup ini. Kerana yang hidup belum aman dari fitnah. Siapa mereka? Sahabat Nabi SAW. Muhajin wal ansar. Yang diridai oleh Allah SWT. Dan dijanjikan oleh Allah. Barang siapa yang mengikuti mereka, Allah akan ridho kepadanya. Dan surga di akhirat kelak balasannya Kenapa mereka yang paling baik hatinya, yang paling dalam keilmuannya, yang hanya mencukupkan diri beramal sesuai dengan tuntunan syariat. Dipilih oleh Allah untuk menjadi sahabat Nabi dan untuk memperjuangkan agamanya maka kenalilah kehidupan mereka. Contohlah jalan hidup mereka, sesungguhnya mereka sungguh telah berada di atas siratul mustaqim. Mudah-mudahan kita senantiasa dibimbing oleh Allah diberi taufik untuk istiqamah di atas sunnah ini, di atas Islam ini, di atas ibadah ini. Karena ini yang menjadi penilaian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Fa'tabiru ya ulil absar la'allakum turhamun. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته الى يوم الدين اما بعد معاشر المسلمين رحمكم الله دي ترى sebab keistiqomaan di atas Islam, di atas sunnah, di atas keimanan ini. Mewaspadai dua jalan yang menyimpang dari kebenaran yang demikian itu kita melihat dan menyaksikan dalam hidup ini mayoritas manusia terjerumus ke dalam kedua jalan yang menyimpang itu. Apa itu? Jalan pola hidup kaum Yahudi yang hanya mengetahui kebenaran tapi tidak mengamalkannya. Yang kedua, pola hidup kaum Nasara yang memiliki semangat beramal tapi tidak berlandaskan ilmu. Sehingga yang pertama dimurkai oleh Allah dan yang kedua sesat dari mengikuti kebenaran karena setiap amalan tidak berlandaskan ilmu adalah kesesatan. Adapun jalan orang yang istiqamah, yang selamat di atas siratul mustaqim. Mereka yang dikaruniakan oleh Allah kepada mereka ilmu. Kemudian ilmu yang diamalkan. Sehingga ilmu membuahkan amalan yang saleh Dan amal tersebut berlandaskan ilmu yang sahih. Sehingga amalannya menjadi saleh. Itulah yang terkandung dalam doa yang selalu kita ucapkan tidak kurang sehari semalam 17 kali dalam surah Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim. Ghairil al maghdubi alaihim walad dalin. Ya Allah tunjuki kami kepada siratal mustaqim. Jalan yang lurus. Jalan orang yang diberi karunia Allah. nikmat ya Allah. Siapa mereka? Jalan para nabi orang-orang salihin, orang siddiqin, para syuhada sebagaimana dijelaskan dalam surah An-Nisa, mayuti illah wa rasul fa ulaika ma alladziina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wal shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa barang siapa yang taat kepada Allah dan rasulnya maka mereka akan bersama orang-orang yang Allah berikan nikmat kepada mereka para nabi para siddiqin para syuhada para salihin itulah sahabat yang terbaik Itulah teman yang paling mulia. Kenapa? Mereka yang berilmu dan mengamalkan ilmunya. Mereka yang beramal tapi berlandaskan ilmu. Adapun berilmu tanpa diamalkan dimurkai oleh Allah. Ini yang banyak mendominasi pola pembelajaran di perguruan-perguruan tinggi. Yang membangun keilmuan di atas teori-teori filsafat dan ahlul kalam hanya pandai berdebat pandai berbicara, pandai berorasi, tapi gersang dari amalan. Tapi sebaliknya, di tengah masyarakat kita, semangat beramal ada dalam diri mereka. Tapi sedikit yang memastikan amalan tersebut berlandaskan ilmu. Sehingga hanya mencukupkan dia dengan tradisinya, budayanya, warisan para leluhurnya. Akan tetapi bertentangan dengan sunnah Nabi SAW. Maka berbahagialah kaum muslimin yang telah mendapatkan hidayah pada suratul mustaqim yang memiliki ilmu yang benar dan amal yang saleh sehingga menjadi orang-orang yang istiqamah. Maka perintah atau doa kita yang senantiasa kita ucapkan 17 kali dalam sehari semalam itu adalah permohonan untuk istiqamah di atas hidayah tersebut. Semoga Allah Subhanahu wa taala mewafatkan kita di atas iman, di atas Islam, di atas sunnah. Allahumma amin. Inna allahu wa malaikatahu yusalluna ala nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ات نفوسنا تقواها وزكي انت خير من زكاها انت وليها مولاها. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا الى طاعتك. اللهم ثبتنا بالقول الثابت بالحياه الدنيا وبالاخره. اللهم اختم لنا بالخير. اللهم اختم لنا بالخير، اللهم اختم لنا بالخير، اللهم اجعل خير اعمالنا خواتمها وخير ايامنا يوم نلقاك، اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم اللهم استعملنا في طاعتك اللهم استعملنا في طاعتك اللهم استعملنا في طاعتك فإذا أردت بعبدك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين يا رب العالمين واخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين